Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi khăp hiam dah abih bang tơlơi hơdip. Rĭm čô kơnung djuai mơnuih ta ƀuh ră anai kơ ană ƀuôn sang, lĕ ta kơ tơlơi kơ bruă mă, tơlơi pơlir, tơlơi mơthưr lŏn ala anai thâo. Lu ană tring met wa, ană mơnuih plơi pla ta dŏ kơƀah, abih bang bruă kơjao kơ arăng. Yua anŭn mơi mă tơlơi mơnuih ƀing Yuan ñu pô, ƀing tơpul Yuan, Pơrôh. Kơnung djuai ñu pô mơ̆ dŏ anih čar tač rơngiao ñu iâu người Việt ở Mỹ. Xây dựng kơ tơlơi anih, mơdơ̆ng kơ anih kơ tơlơi arăng kơnăm tap, ơi yă đưm đă hlâo adih. Yua kơ mơ̆ng lŏn ala, kơnuk kơna cộng sản tơjuă ƀu pĕt mơñi. Yua anŭn tơlơi anai ñu iâu jing, pă ñu nao, pă ñu dŏ, ñu khŏm ñu hmâo yơh, jing kơ tơlơi hơdră, laih dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp kiăng xây dựng arăng thâo krăn. Kơ ƀing ñu djai, yua kơ ƀing cộng sản ñu tơjuă. Yua anŭn met wa. Anŭn djŏp anih, djŏp kwar, ană Jrai pê ta hmâo phara ăt hmâo mơ̆n. Anŭn ană Jrai pê tơdah ta hmâo tơlơi gum gôp. Ană Jrai ta thâo pơlir, ană Jrai ta thâo rơbat sa jơlan. Laih ta ăt hmâo mơ̆n. Ta pơhơdơr kơ hrơi, tơnap tap, kơ ƀơi yă đưm đă hlâo adih. Laih ta pơhơdơr kơ ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih čar Mi adih. Hmâo djai laih. Ka hmâo tơlơi rơngai kơ djai ta khŏm hmâo, ñu iâu. Ta ngă khu bảo tàng mơ̆n, ƀôdah Yuan iâu khu bảo tàng Jrai lĕ hmâo tơm gru. Anŭn rĭm thŭn, ta khŏm hơdơr kơ tơlơi anai. Pô ƀing djă akŏ anŭn hlâo anŭn. Hmâo rup, lĕ hmâo anăn, hmâo rup anăn tơm pô akŏ mơnuih. Anăn ană mơ̆ng tơña ta ƀuôn sang ta djai mă. Tui kơ mơi kơ thâo mă, mă mơ̆ng thŭn 75. Lĕ ayŏng adơi ta thâo đa lăng lĕ, rơnŭk phrâo đưm adih lĕ đa hlâo kơ anŭn. Thâo anăn tơm ƀơi, tơm ƀơi ta čih, mă anăn kơ anŭn yơh, đa hmâo rup ta hmâo ta tơm, lĕ bảo tàng tơlơi jing, tơlơi anŭn ta tơm jing lịch sử ta pô. Yua anŭn met wa anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi ră ruai ƀing Yuan anai. Một công trình tôn vinh sự đóng góp của những binh sĩ từ các nước đồng minh của Việt Nam Cộng Hòa thời chiến tranh Việt Nam sẽ được khánh thành vào ngày mùng 9 tháng 10 ở ngoại ô thành phố Louisville thuộc bang Kentucky của Mỹ. Công trình này cũng sẽ đóng vai trò như một viện bảo tàng ngoài trời để nâng cao nhận thức của công chúng về người tị nạn chạy trốn chế độ cộng sản ở Việt Nam. Việc hoàn tất và ra mắt công trình này là thành quả của những nỗ lực kéo dài trong hơn một thập niên của cộng đồng người Việt địa phương cùng những cựu chiến binh chiến tranh Việt Nam và những người ủng hộ khác vượt qua những khó khăn to lớn gây ra bởi sự gián đoạn vì đại dịch Covid-19. Đài tri ân được đặt tại công viên tưởng niệm cựu chiến binh ở thành phố Jeffersontown, bên ngoài Louisville, và được xây dựng dựa theo thiết kế giành chiến thắng trong một cuộc thi tuyển với sự tham gia của 128 thí sinh đến từ 29 quốc gia vào năm 2016, theo thông cáo báo chí của Hội Tri Ân, tổ chức đứng sau việc xúc tiến xây dựng đài tưởng niệm này cho biết. Ông Nguyễn Tiến Dũng, người sáng lập và chủ tịch Hội Tri Ân, cho biết những ý tưởng đầu tiên bắt đầu từ khoảng 11 năm về trước, khi cộng đồng người Việt ở Louisville muốn bày tỏ lòng biết ơn đối với những người Mỹ không chỉ chiến đấu trên chiến trường. Anŭn ta ƀuh laih kơ abih bang ƀing Yuan lĕ ta ƀuh ñu pă ñu nao. Ñu ƀu thâo wơr ôh kơ ană plơi, ană plơi pla ñu. Yua hơget ñu hmâo tơlơi rơngai laih, ñu dưi ngă, ñu dưi mơdah, ñu dưi xây dựng, ñu iâu anih tơm kơ tơlơi arăng ngă sat, brơi hơdơr kơ lĕ kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn ta ƀuh Yuan ñu lĕ hiư̆m pă Yuan kơ ñu. Ñu ngă mơneč anŭn kiăng arăng ană ƀuôn sang ñu ƀuh kơ lĕ tơm hơdră. Anŭn ta pô ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta pô met wa, lu mơ̆ tơlơi ta kơƀah yua hơget ta ƀu kiăng pran jua ta kơtraŏ. Lĕ pran jua ta yua hăng tơlơi hil, pran jua ta hil yua hăng tơlơi đet. Pô hlơi lĕ djơ̆ ta, ta či hil, ta či pơdjai, ta či koh, ta či ngă tăm yơh. Samơ̆ Yuan ñu ngă mơ̆n anŭn, Yuan ñu mơ̆ng ngă, Yuan ñu hiăp ƀơi anăp, lĕ ƀơi anăp laih dơ̆ng. Ñu mă bruă ñu lăng ƀơi anăp, ñu ƀu lăng ôh tŭ tơlơi arăng pơhiăp anŭn. Yua anŭn ta tơlơi anai met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, lu kơ ta ƀuh, tơ kâo bưp lu kơnung djuai, met đa ayŏng đa adơi, đa plơi, đa pla, đa tơdeh, lu yơh. Tui tơña tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi găl, ƀôdah hăng tơlơi ka ƀu găl. Hiư̆m pă kơ bruă ngă tơ anai yua hơget lĕ, pô anai tơ anai, pô dih tơ dih, anŭn tơlơi anai lĕ, mơ̆n ta, ƀu djơ̆ ñu tơ anŭn ôh, ñu ăt mơsĕ ta, ta mơsĕ ñu mơ̆n. Mrô sa ta kơsem mă pran jua kơ ñu pô. Yua anŭn tơlơi mă pran jua kơ ñu pô hơget ta ngă, mrô sa lĕ ta pô dŏ ƀơi anăp ta khŏm hơnơ̆ng. Anăm pơmĭn mơguah pơ anai tlam bri ôh. Anŭn kah arăng thâo tui, arăng kiăng hmư̆ hiăp ta. Tơdah ih mơguah ih hiăp pha tlam hiăp mơdê, anai ñu gleh yơh, pô hlơi kơ kiăng hmư̆ ta. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ ta sa čô dŏ mơ̆ng anăp anŭn, tui đảng cộng sản ƀuh anai, mất lòng tin ƀing Yuan abih bang laih. Nói một đằng làm một nẻo, ih ƀuh yơh. Yua anŭn nói một đằng làm một nẻo, hă anai lĕ trái ngược abih chính quyền hă anai, thậm chí luật quốc tế hă anai ñu soh abih bang, ñu ƀu hmâo tui nao ƀơi anăp ta ôh. Leh dơ̆ng tơlơi hơdip cộng sản hă anai, ông nói ba gà nói vịt tăm yơh, tơlơi pơhiăp kơ ñu. Đa nao lŏn yŭ, kơbao nao lŏn iâu, kơbao nao lŏn hnuă. Ană ƀôn sang ta hă anai ta tŭ đuaĭ cộng sản leh mĕt wa ƀôn sang ah. Yua kơ tơlơi hiăp ta lĕ ƀu thâo đơ̆ng ôh. Hiăp kơ ƀôn tơlơi hiăp, tăm hiăp pơđĭ mă pô. Hiăp pơblơr mă pô, thâo hmâo lĕ hmâo, thâo ƀuh lĕ ƀuh, ƀu ngă lĕ ngă. Pô ƀu thâo ñu lĕ ñu thâo mơ̆n, pô thâo ƀuh ñu lĕ ñu ƀuh mơ̆n. Tơlơi anŭn tơlơi rơngot kơ ta pô. Đa lu lĕ ƀuh mơi lĕ arăng ƀu hmư̆ lĕ, si ta thâo hmư̆, ih hiăp pha ngă pha mdê anŭn arăng ƀu hmư̆ ta ôh. Ih hiăp lĕ ih ngă. Tơlơi anŭn kah. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Čah hil kơ ta, arăng čah hmư̆. Ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tui kơ mơi mă, tơlơi pơhing anai lĕ, Yuan pia truyền thông anai. Djăp mơi dưi mă. Yua kơ mơi mă tơdah mơi pơhiăp, mơi răp hrơi mông, pơhiăp mă pap pap, mơguah pap pap, tlam pap pap anai lĕ. Ƀu hmâo rup ôh. Ƀu hmâo anăn ôh. Ƀu hmâo plơi, ƀu hmâo să ôh. Hiư̆m pă lĕ tui mơ̆, arăng tui mơ̆. Hơblan ta hmư̆ ih, sa hrơi ta hmư̆. Anai ñu tơ mia năm thŭn mơ̆ arăng lăng ih hiư̆m pă. Sĕ ñu yap hra. Rơngiă iăm sĭn yơh. Ƀu hmâo pha ria lĕ kơ tơlơi ta ruă rơwi kơ mơi mơthưr kơ ană ƀôn sang mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Wơ̆t tŭ tơlơi rơngai, ta khŏm pơmĭn leh kơ tơlơi rơngai. Wơ̆t tŭ tơlơi kơnap, ta khŏm pơmĭn ta tŭ tơlơi kơnap. Hiư̆m pă kơ ta ngă, tơnap ta pơmĭn hiư̆m pă. Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Pơ ƀing rơngai leh. Hiư̆m pă ñu kiăng pơmĭn, kiăng arăng thâo krăn kơ ñu, arăng kiăng hmư̆ hiăp ñu. Ñu khŏm dua kơtrĕč anai. Ƀing kơnap lĕ ñu pơmĭn kiăng hiư̆m pă kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua yơh. Pơ ƀing rơngai leh. Hiư̆m pă ñu pơmĭn kiăng brơi ană ƀôn sang thâo ñu dŏ djru kơ ană ƀôn sang ră anai. Yua anŭn tơlơi anai ta tŭ abih bang mă mă bruă. Mơdah mơthưr kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña Dega ta. Yua anŭn tơlơi. Anŭn anai ih ƀuh Yuan ñu ngă, pă dŏ anai ñu iâu khu bảo tàng, ñu ngă mơ̆. Ñu iâu công trình lịch sử ñu ngă mơ̆ hă anai pă čar Mi anai ƀuh yơh. Pơ ta, ta mĭn mơ̆. Ƀu djơ̆ ta hrăm tui kơ Yuan ôh, Yuan ñu nao pơ čar Mi ñu hrăm tui kơ Mi. Ta nao pơ Mi ta khŏm hrăm tui kơ Mi mơ̆. Anŭn kâo ruă rui lu ayŏng adơi mĕt wa ta. Hrơi đăm brơi blan tih kâo ruă rui mơ̆. Yua hơget Yuan nao pơ Mi ñu bang kơ Mi. Yua hơget ta Jrai ta pô ta nao pơ Mi ta ƀu thâo kiăng bang ôh kơ Mi bang kơ Yuan lĕ. Sa. Leh dơ̆ng dŏ pơ Thái kar kaĭ mơ̆. Dŏ pơ Việt Nam kơ dŏ pơ Mi kar kaĭ mơ̆. Arăng rŭ rŭ nao bang kơ Mi soh. Kur nao bang kơ Mi mơ̆. Yuan nao bang kơ Mi mơ̆. Hmông nao bang kơ Mi mơ̆. Đặc biệt kơ ană ƀôn sang mơ̆ tơña tơpơngư ră yơh. Nao bang kơ Kur, bang kơ Yuan mĕt wa. Ƀuh. Yua hơget kâo kiăng lĕ tui anŭn. Ta ƀuh ƀu djơ̆ abih bang ta ñu lĕ mơ̆ ƀiă mơnuih mơ̆ mơ̆ tui anŭn. Dah krŭ nao krŭ pơmĭn kiăng pơdjai ană ƀôn sang, ƀu brơi ană ƀôn sang kơbiă. Ih ƀuh yơh. Krŭ nao dŏ hă anai kah ta thâo mă bruă, ană bơnai kăn tui ƀu lañ lơi ñu lĕ, laĭ krŭ ñu anŭn. Ih ƀuh yơh. Hlơi ƀu lañ ană bơnai anŭn lĕ, arăng hil, arăng mưč. Ƀing truh pơ Mi tơl wê. Ih ƀuh yơh. Pơ ta dŏ kơ lŏn tơnap ta ƀuh sang ta pô ta ƀu dưi krŭ lĕ hiư̆m pă lĕ. Đa lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng ƀu lañ bơnai ôh. Yua hơget kâo khăp kơ ƀôn sang. Khăp kơnung djuai, khăp ayŏng adơi dŏ sang krư̆ mơnă. Ñu ƀlŏr rĭč pơt wa. Ñu lĕ ƀu kiăng ƀu lañ ană bơnai ñu ôh, sa hơget prăk ñu rĭm thŭn ñu pơit kơ lĕ ngă lĕ sang tỉ, tỉ sang dih. Ñu djru mă ƀing dŏ sang krư̆. Tơlơi anŭn ñu ƀlŏr đôč. Ƀing anŭn ană ƀing gơ̆ mơnuih ƀing lĕ ƀu kiăng tŭ jum sang anŏ anŭn hiư̆m pă ñu ƀlŏr ñu pô. Ñu ngă anŭn ƀing ñu lĕ kiăng mơdrŏng cộng sản. Dŏ pơ Mi mă bruă pơ Mi, Mi pơit pơ sang, ngă sang tỉ, ngă sang tơ̆ng, ngă sang hlâo yơh. Pơ tơdah ñu lĕ khăp ană ƀôn sang ñu gum gôp prăk, djru kơ ană ƀôn sang dŏ sang krư̆ mơnă dih wa. Anai yơh. Yua hơget lĕ ñu ƀu djru ôh kơ anŭn. Đa lĕ tui hrơi, hrơi anai, hrơi tăm brơi kơ ană mơtlâo, hrơi anai, dua hrơi lĕ dŏ pơ anai. Mơ̆ng Mi dih mơ̆ dŏ, trŭn pơ Thái dih dŏ pơ anai pơ Thái anai, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Pô anai lĕ dŏ mă bruă kơ ană čư̆. Tui tơ ƀơi mơi brơi pơ ih thâo. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh gleh kơ tơlơi ană ƀôn sang ta. Thâo hiăp đôč, thâo ƀlŏr kơ pô đôč yơh. Ƀu ngă bruă ôh sa mơta lĕ ƀiă mơnuih đôč thâo ngă bruă. Tơdah arăng ngă lĕ ñu lĕ arăng gah Yuan. Tơdah arăng nao lĕ ñu lĕ pơđĭ ngă kiăng ngă khua. Yua anŭn kơnơ̆ng ta pơčŭt tui anŭn rơngot mĕt wa. Ta ƀing kơ thâo ngă lui wơ̆t kơ nao. Pô kơ thâo rơyuh lĕ kơ rơyuh, pô kơ thâo ur lĕ kơ ur, ta mơak yơh, ta ƀu thâo dŏ kriêp. Anăm pơmưč, anăm pơñik ñak, ană tring ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta ôh. Ta lĕ tơ kơ ruă ruê ră anai anŭn Yuan yơh, rŏh ta pô. Yuan ñu ƀing rŏh ñu pô, ñu dăng ñu pô, ăt ñu thâo, ƀu hơdơr, ƀu wơr bĭt lĕ. Dăng ană ƀôn sang ñu pô. Kâo pô kơ dŏ sang krư̆ ih ƀuh. Kâo dŏ lu kơ đảng Cộng hòa kâo dŏ mơ̆n, kơ đảng Dân chủ kâo dŏ mơ̆n, kơ đảng ñu yua đảng ta ƀun khung sao kâo dŏ, kâo dŏ mbĭt mơ̆n ƀing Yuan. Samơ̆ hiư̆m pă. Ñu hmâo lu ôh ană ƀôn sang ñu nao pơ Mi dih. Pô tơlơi ur krao anai, ƀiă đôč, samơ̆ hiư̆m pă. Ñu kơnăp, hmâo kơnăp ôh Yuan lah. Riêng kơ Tây Nguyên tơpă ngư tăn tăm dŏ, tơm 10 čô, 60 čô, 60 čô mơ̆n, ƀu hmâo wai lăng ôh, ƀu hmâo pô hlơi čô čơmư̆ ôh. 100 čô hơi, ăt 100 čô ƀu hmâo, hmư̆ kơ Yuan đa riao mơ̆ Yuan đa, ƀu yơh, đa sôt pơ eng, sôt boh sum ao Yuan, Yuan pham ƀu tŏ ƀơ̆ng, ƀu yơh. Ta hiư̆m pă ta lĕ. Tơlơi anai kâo mơi kiăng tơlơi čun thắc mắc kơ ană ƀôn sang tơlơi kơ mă bruă tơlơi krŭ anai. Đưm đă ră hlâo lĕ, ƀuh mơi tơnap đưm hlâo mơi dŏ phrâo đưm lĕ djă phao djă kơtong kĕč kĕ. Kĕč kĕ đưm lĕ ñu phai thâo rơbat hyu. Thâo djai hơwăt mơ̆ mơ̆t lĕ. Ih nao dŏ pơ sang krư̆. Dŏ pơ năm ha, dŏ pơ tay 20 anai. Ñu krư̆ ñu iâu biệt giam anŭn. Huĭ biệt giam hơnai đôč wă. Rơnŭk kâo dŏ ƀu hmâo, mơnơ̆ng ƀu hmâo ôh ayŏng adơi. Ñu ngă ta lĕ tleh pơmă. Yua anŭn ană ƀôn sang ta brơi ta lăng tui kơ arăng, ta dŏ pơ Mi, ta hơdip ta pơ čar Mi, ta hrăm tui kơ Mi. Kiăng ta thâo mă bruă kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng anăm pơbăng ôh kơ čar Kur, Kur bruă Kur kơ mĕt wa ah. Kur kơ hmâo khua laih, Yuan kơ hmâo khua laih. Anai lĕ ri mơ̆ng anih ri băng, nao truh pơ Mi băng kơ Yuan mơ̆n. Nao truh pơ Mi băng kơ Kur dơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi rơngot kơ mĕt wa ah. Anŭn mơ̆ng anai mơi mơjưh tơlơi ră ruai, mơi brơi ih lăng tơlơi video kơ Yuan xây dựng ñu iâu công trình người tị nạn, người Việt ở Mỹ iâu. Xây dựng công trình này. Mà còn hỗ trợ xây dựng nền kinh tế và xã hội ở miền Nam Việt Nam trong thời chiến. Thì những cái hình ảnh đó là những cái mà những cái câu chuyện đó là những cái mà chúng tôi muốn ghi lại để, nhất là để cho những cái thế hệ con cháu của mình ở xứ Mỹ này lớn lên có cái cơ hội để mà nhìn thấy lại những cái chuyện đó, và cũng đồng thời là để cho cái dân Mỹ ở đây họ cũng có cái dịp để nhìn thấy những hình ảnh đó. Ông Dũng cho biết.